Kristo. Pasibayu, mititipun tamu kening kapagmasusyan na ning banal a Eukaristia, kapamilatan da ring panalangin at kanta. Makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala karing panalangin tamu ding kapasalamatan da Sitio Dayat, Youth, Raming Mel Jimenez and family, Max Lita Cabie, Maxwell Brian Briel Samson, Jeline Maniego and family, Marie Montemayor, Asi Montemayor, Nestor and Gloria Sarmiento and family, Jack Maniti and family, Mr. and Mrs. Romeo Tolosa and family, Arnold and Catherine Maniti, Architect Alex Sumang and family. Ing kapagnasan da, Christine Cuyugan, Janela Maniego, Mayola Maniti, Roque Lerum, Raquel, Francisca Garcia, Teresa Tapnio, Raymond Jonalyn Pascual, Jade Luis Sarmiento, Cristel Rodriguez, Frances Luis Calbang, Alan Wang, Josel Fernan Ginto, Marian Manayon, Vince and Jean Montano, Mayor Teddy Tumang and family, Doktora Hazel Tumang, ding magmasusi king karelang aldo kebaitan, ila ding makatuki, Jocelyn Dizon, Leonida Kiambao, Vanessa Ann Montano. Ing kaladua da, Virilio Lourdes Macaspac, Reynaldo Quizon Sr., Eliza Onofre, Danilo Sampang, Francis Calbang, Josefina Pinpin, Paula Pinpin, Robert Maniego, Remio and Trinidad Malonzo, Elita Gomez, Manuel Gomez, Alejandrino Jonathan Gomez, Diosdado and Juanita Gomez, Carlota and Emmanuel Tayag, Jan Emmanuel Montano, Romulo, Gloria, Athena Faith Gamboa, Teodosio and Loreta Tumang. Abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi murin pu, Among. Kaniting aldo ing Santa Iglesia pagmasusyan ne ing solemneng kapiestan nang San Jose, ing esposo ning Nuan a Birhen Maria. Ipanyawad pu tamu king saup ning keyang pamaglingap, miantabayanan tamu sana kareng miyayaliwang pamaningat tamu rin kareng mipanibala kekatamu. Kapatad, sian ta la ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Aminan ku king Dios a pamakalulu. At kekayu, kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pigkatiwala ming talapagligtas mi king pamaningat nang San Jose, king saup ding keyang panalangin, manatili ya sanang susuyu ing kekang Iglesia, king Ginu nang Jesucristo, a mabie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. King benging ita, ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David at sabian mu king pasabi ku ing anti kanini, 'Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknangan ku. Potang mate na ka at mikutkut king kutkutan da ring makatua mu, gawan keng ari ing metung karing anak mung lalaki, at gawan keng matatag ing kayarian na. Ya ing mitalakad king templu para kanaku, at papanatilian ke king kapilan pa man ing tronu nang luluklukan. Aku ing maging tata na, at ya naman ing maging anak ku. Nung mikasala ya, parusan keng antimo ing pamamarusa na ning metung a tata king anak nang mikasala. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang tronu king kapilan pa man.'" Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat pu, ing anak nang David, mie ya kapilan man. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ibalita ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu matatag yang anti ing banua. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Nganang sinabi, "Ating kasunduan a gewa ku king kakung pinili. Pengaku ku kang David a talasuyu ku, king ing lahi na kaku yang papanatilian ari kapilan man, at ing kayarian na e ya miwakasan." Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Kanaku sabian na, "Ika ing Tata ku at Dios ku, ika ing talaingat at talapagligtas ku. Parati keng tuparan ing pangakung binye ku, at ing kasunduan mi manatili ya." Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Pengaku na ning Dios kang Abraham, karing lahi na king ing yatu maging bandi ne. Miyabie ya iting pangaku e uli na ning pamamintu nang Abraham king kautusan, nune uli na ning meniwala ya at tinggap neng banal ing Dios. Inya makatalakad ing pangaku king kasalpantayanan, ban makilala king ing pangaku metung yang grasya a babie nang alang bayad ning Dios, at makasadya para karing sablang lahi nang Abraham. E mu karetang mamintu king kautusan, nune pati na karetang ating kasalpantayanan a kalupa nang Abraham. Tata taya ngan i Abraham, antimo ing sasabian ning kasulatan, Pepalyarian da kang tata ra ding dakal a bansa. Wa, tata taya ngan i Abraham king arapan ning Dios, nung kenu na binili ing kasalpantayanan na. Ing Dios a pasubling mie karing mete, at mumutus king pangatlu da ring bage e sadyang makalto. Agyamang balamu ala kang palyarian iting panenayan nang Abraham, menaya ya pa murin at meniwala. At king anti kanitang paralan, milyari yang tata ra ding dakal a bansa. Antimo ing mipangaku keya kanitang misan, ding lahi mu maging kasing dakal da la ring batuin. Uli na niti, king kapamilatan ning kasalpantayanan na, metanggap yang banal king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ngeni pu talakad tamu ban parangalan ing mayap a balita. Kapalad da retang king templu mu manuknangan, keka magkanta lang kapurian a alang kawakasan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jacob ya i tata nang Jose a asawa nang Maria, i Maria ya ing ima nang Jesus a mayaus Kristo. Anti kaniting pangabait nang Jesucristo, i Mariang ima na at i tata, at i Jose, atin rang pamitangwanan kasal. Bayu ra ikuang mikasal, meyakit king i Maria, mabuktut ne. Iti milyari king upaya ning Banal a Espiritu. I Jose a maging asawa na, metung yang banal a tau. E ne buring misalbag a marine i Maria, inya binalak nang kawanyanan ya mung lihim. Kabang isipan neng makanyan, pepakit ya keya king paninap ing metung a anghel ning Ginu, ngana, Jose a lahi nang David, e ka tatakut balausnan pakasalan i Maria. Uling kagli na, milyari ya king kapamilatan na ning upaya ning Banal a Espiritu. Ibait ne ing metung a anak a lalaki, at ausan meng Jesus, uling ing magligtas king balen na king pamikasala na. Inyang migising ya i Jose, tiparan na ing utus na ning anghel ning Ginu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Anyang milabasang Enero, megpiesta ya ining kening Kawayan, ing patron da i San Ildefonso. Anyang megmisa ku karin, ating metung a matua kaybat na ning misa, linapit ya kanaku, nganang sinabi, Among ngana, balu yu pu, apapaninap ke pu ya pung poso ngana. Apapaninap ke ngana, at ketang paninap ku ngana, makalto da retang ipa na. Penyabi na kanu kareng aliwang sisimba karin, uling kakaluguran na la naman reng alus sisimba karin at kakilala na la, oneng alang sasabi, ala ne man ipa ni Apung Posong e ngana. Ala ne man ipa na at e mipaikit. Oneng balu yu, nyang karas na ning matwa karin at tiru ne kareng tau karin ngana, atin yang ipan ngana, ikit no pin retang ipa nang Apung Posong. At kaybat nganang sinabi kanaku, among ngana, ing Apung Ginu potang atin ya talagang buri ngana, papaninapan na ka. Ing Apung Ginu potang atin yang buri keka, idalala na king paninap. Balu yu pu kaniting aldo akit tamu nung makananung i San Jose, nung makananung dinalan ya naman king mismung paninap. At bakit? Dinalan ya king paninap uling atin yang misyun a pawaga kaya ing Apung Ginu. At nanu ing pawaga nang misyun ning Apung Ginu kang San Jose? Apin ing maging tatang ne ning Ginu tang Jesucristo, at e mu maging tatang, nune talapaningat ne ning banal a pamilya na ning Nazareth. Balu yu pu ining masanting kang San Jose, e ya mikakunu. Ining masanting kang San Jose, tatangu ya mu. Ining masanting kang San Jose, tutuki ya mu. E ya titiplad, e ya teterku, nune nanung akit mu kaya, tutupad ya at tututu ya king mismung anyawaran na kaya ning Apung Ginu. Balu yu pu, siguru pin, ini mu rin ing isipan ku kening ebanghelyu kaniting aldong iti. King palage yu mu, nung e na ituparan ing mismung anyawaran na ning Apung Ginu i San Jose, king palage yu migising ya? O, migising ya ba king paninap na, o ali ya, nung e na tuparan ing mismung anyawaran na ning Apung Ginu i San Jose? Na? Balu yu pu, lawen ye pu kasang kwentu, ne? Neng kasanting pangagawa itang kwentu, e. Anyang kayari na nita, migising ya at tiparan ne. Isipan ku pu, e ya migising ini nung e na akwan nung nanu ing buri na kaya ning Apung Ginu, at e ne patugutan ning Apung Ginu, anggat e na akakwa nung nanu ing mismung buri na kang San Jose. Kaluguran kung kapatad, minsan king kekatamung pamibie-bie, dadalanan na katamu rin ning Apung Ginu king paninap. Nanu mu pu ing paninapan yu? Posible, nga yung sasabi, paninapan me ing anak mu. Ot paninapan me kaya ing anak mu? Atin ka waring kamua kaya? Ot paninapan me kaya ing anak mu? Atin ka waring e pamisabi? O kaya naman minsan ing paninapan mu, apin itang kekang asawa. Ot paninapan me ing kekang asawa? Bakit masakit ya? Ot paninapan me ing kekang asawa? Bakit kailangan banten me? Ot papakit ya keka o papaninap ya keka ing kekang asawa? Siguru, pota mangailangan yang lingap para keka. Kaluguran kung kapatad, minsan, e tala mu pu kailangan ibaliwala rening miyayaliwang paninap tamu king bie. Uling minsan karening paninap a iti, pawaga na kekatamu ning Apung Ginu nung nanung maging misyun tamu king kekatamung bie. Tandanan yu, anggat e ka tutupad, e ka naman migising. Anggat e ka tutupad, e na ka lakwan ning Apung Ginu. Anggat e ka tutupad, itang kwentung tuki-tuki atyu king kekang paninap, miulit-ulit ing kwentu mu king kekang paninap, anggat e mu atupad ing anyawaran na ning Dios king kekang bie. Kaya pin siguru kaniting aldo, ining kekatamung panikwanan, maging pialimbawanan taya i San Jose. Biasang tuki at e mu biasang tuki, nune biasang mamintu king kaburian na ning Apung Ginu. O ngeni kutnangan da ko pu, nanu mu pu reng paninapan yu? Diyos ko, paninapan yu, siguru tumud ko ngan keng wedding. Nang paninapan yu? Pota, maninap ko mu pin, mantun ko mung numero. Nang paninapan yu, tandanan yu king kekayung paninap ating mumulit ken. King kekayung paninap ating e tutuknang ken. King kekayung paninap, there will always be a common denominator. Because unless you say yes, unless you say yes, and you permit God na gawan mu o pagawa na keka itang mismung misyon mu, e ka migising at e na ka patugutan ning Apung Ginu. Tandanan yu, pota mabangungut ka, nya tuki na ka. Pota mabangungut ka nung e me patukian ning Apung Ginu. Tukian mu ne, bang kanita migising ka at sulungan mu nung nanu man ing misyon mu king bie mu. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mering mete, at king bie alang angga. Amen. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, mamaus ke keka. Ginu, mamaus ke keka. Para king Santa Iglesia, ban kapamilatan ding panalangin nang San Jose a keyang patron at talapaglualu, ding keyang pamuntuk, manatili lang tapat a talaingat ning mistikung katawan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para karing pamuntuk ding bansa, maging uliran de sana ing pamuntuk ning banal a pamilya ning Nazaret. Agad da sanang gagampanan ing adwa ning siwala ning memalen antimo nung makananung i San Jose agad nang tutuparan ing kaburian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para karing talapagobra at magobra, maging mayap at tapat la sanang talasuyu ning Dios at ning karelang balen, apagkatiwalan a dake ning panyulung ning agrikultura at industriya ning kekatang bansa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para kekatang ngan, maging talataid taya sana at uliran i San Jose, sukad ning bie tamu, ba tang apangaintuliran mate, antimo ya, karing takde da di Jesus, ilang Maria, at akamtan tamu ing bie alang angga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, lalung-lalu na ing aldo nang kebaitan Father Joseph Hernandez, iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ipagkalub mu sana ing kekeng kayadwanan, alang-alang kang San Jose a kekang tapat a talasuyu. Kabang pagmasusyan mi iting maligaya nang kapiestan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, kambe ning alang makapasubaling lugud i San Jose, iningatan ing kekang anak a mibait king Birhen Maria, asiwan da na ka man sana king kekang altar, kambe ning dalise pusu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ngening parangalan mi i San Jose, birian mu ing miyabe ya king Nuan a Birhen Maria, i Jose a ayasahan mu king katapatan, ban ating ibpang lumingap king balayan a makayagum king kekang anak. King kayupayan ning Banal a Espiritu, bait ne ning Birhen Maria ing pakamalan mung anak, at para karela meging malingap ya kapamilatan ning pamanlualu na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ami ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos at ngana, Kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, Kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngeni ing pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, king aldo iti pasiknangan mu kami king kekang sakramentu, kabang pagmasusyan mi ya ing kapiesta nang San Jose, ipagduadu meng parati ing kekang Iglesia, at king kekang lugud, ingatan mu ring kalam a binie mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasalamatan tala pu reng baryung meg-sponsor kaniting aldong iti, ring keng Sitio Dayat, at ring kekatamung organisasyun na in charge, apin ring kayanakan. Palakpakan tala pu. Bukas pu reng in charge da pung baryu, apin pu ing baryu Sabanilla, at kaybat reng organisasyun a makatutuk, ila pu ring apostolada ning panalangin. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo. Salamat king Dios.